sois plus là. Et dis-moi pourquoi. Tu m'as rien dit, je n'aurais que si ça pouvait. Physique et mental, t'aurais dû en parler. Souvent que je sais pas, t'aurais dû m'en parler. Toujours été là pour toi, t'aurais dû me parler. Tu m'as là, c'est vrai qu'on puisse plus se parler. Oh, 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 oh. C'est trop tard aujourd'hui, on peut plus se parler. Donc si je comprends bien que t'es pas heureuse, c'est pareil pour au final on te tape dessus. Dans cette fois que mourir tu vas amoureuse, je pourrais revenir juste une heure en arrière. Pourquoi on-t-il abolit la peine au monde? Tu ne mérites vraiment pas de vivre dans la boue. Manipule c'est avec ta vie alors. Il a déchiré pour le meilleur et le pire. Je comprends pas pourquoi je me sens un peu responsable que tu ne sois plus là.